Anɛam a Yeḥbib. Assalamu ɛlikum. Azul fell-ak. Tesɛiḍ ccakula deg walef? Aṭas i yellan, anta i tebɣiḍ? Ha, awi-d kan. Lmuhim d ccakula. Atta tagi telha. Tagi-nni? Ah. Tettban-d d taṛumit tagi a Ḥbib. Mliḥ. Ɛni-tt. Ata lḥeqq-ik. Fi laman. Wah! Wid d acu akka d-yuɣ akka wihin akken yernu i d-yessawel ala. Ay Ḥbibi, nekk ad k-id-ɛnuɣ nekkini. Ass-agi ulac ameddakel-inu. Ur d-iqqar akk awi-d cwiṭ. Awer ad teččeɣ, tura ad teldi. Assalamu ɛlikum. La ilaha illallah Muḥemmed Ṛebbi. Imwaǧi-d-nniɣ bismillah. Ad t-id-iniɣ nekk bismillah. Acu-t win? D tacakulit. Awi-d ziɣ. Ad tt-twaliḍ. Awi-d cwiṭ, awi-d. Aḥeqq Ṛebbi, ay aḥbib, war taẓidant. Taẓidant, eh? Mliḥ. Dus, awi-d kan. Ruḥ, bṣeḥtek. Ṣaḥit. Wala k-ẓriɣ belli d wagi i d-iṣaḥen, d lkaɣeḍ-agi. الغاشي قاع في الحومة يشرب قهوة أروما، أروما اختياري ما نبدلهاش محال. Wah! Acu lqahwa ki d-yuɣ akka wihin daki? Ay aḥbibi, ansi akk neqqim akk. Azul fell-ak. Teṭṭfeḍ-id ula d dagi? Obligé ay aḥbibi, walaɣ-k-id mbeɛd, d acu-t winna? Acu-t wagi? D lqahwa, d ayagi akk. Lqahwa? Ih. Awi-d zi. Ad tessuḍ da? Awi-d cwiṭ, awi-d. Awi-d, awi-d. Ay ameddakel-iw, sel-iyi-d. Aḥeqq Rebbi ar taẓidant mliḥ. Ay ameddakel-iw, sel-iyi-d. Aḥeqq Rebbi 2500 txeddem abaḍ ddaɣ-diw. D ayagi akk. Ih, aṣber ad rnuɣ cwiṭ. Ad ṭṭef kan akka. Ya tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Lqahwa tzemreḍ ad tt-id-taɣeḍ. Tanemmirt-ik. Awah, ar yekfa. Awah, yettmakin atta, ha? Netta d isis. Ass-agi ad t-nɣeɣ. Allahu akbar, yemmut ass-agi.